Police report. Last report, Idol Dennis, come in. Arami iti Oring, iti Barangay 40, Balatong iti Lawag City, agapo iti Bangkay, nasarakan iti Pasetna, iti Barangay 16, San Nicolas, Ilocos Norte, iti Laing agalas 12, iti Agasapa. Da Cherry de la Cruz, kini Marcel Vergara Puluma, at padagin iti Barangay 40, Balatong Lawag City, iti nakaangot iti nabangsit, iti ayanda nga pag-aramidan dato'y Oring. Kabuto nito, ni Mr. John Harold Ronduen, dati kaanakan iti biktima iti nagturong iti lugar, pero sa iti trace na dati short, iti nabangsit na angot, kita sa napang-debir-birok, dati nabangsit na angot, iti inda ka nakalkali, Idol Bernard, yung Mr. Ronduen, nakakita dato'y ima, dato'y biktima, nga nagaburan iti daga, nga dato'y iti pamada, nga nagaburan, nga ikali, dato'y biktima si Abay, dato'y pagiganan, dato'y temporaryo nga pagiganan, dato'y nadakamatata nga biktima. Ngayon pinaginto, dahil kami tiyak PNP, ni Mrs. Analisa Morales sa Tabura, asawa, dato'y biktima iti ng baga, nga ti asawa na, kaya na bayan, iti pa July 12 para sa veterani, naputi nga nakita na, maraming may pagarop, nung napan nag-inom, iti kabaranggayan da, iti agnagan na Dennis Kapuya, Kuluma, nga dati iti kadwa ni Jordan Makasinag, kastamit din dati agnagan ni John Harold Ronduen, kini Justin Brent Morales, kini agnagan iti Ray Jeremy Ronduen, at naman pa at naman iti Chel de la Cruz, na amin nagito ito papada, nagindag di parang may 40, balatong iti Asirat Tiluwag. Iti Soko, kita nagputikan iti lugar, para pelang kadato'y panakayway iti forest examination, asat nang kadato'y kapapagkita, kadato'y nakamatata nga bangkay. When, Idol Dennis, nakaborbor siya, apay nga tanga nakaluban, DJ Bangkay, nagaburan. So nga ron, nagaburan, deto'y bangkay, in the 3 days span nga birbiroken da, imposible mo lang nga naigabor nga dagos king kuana DJ, no awan nang gabor no kas magarigan mo no, daka mo no kasunod ti investigasyon na, naiyangin, di giti itap no maigabor yan tabagina. Di nga men, iso nga bakamat at the foul play na, Idol Dance. Yan ang tuktuktanan iti PNP, Idol Bernard, yung tangan pinagturumatin iti Soko, para palang ito'y panakiwa iti forensic examination, iti crime scene, wano iti bangkay, iti nasarakan nga biktima, nga medyo adan iti angot na Idol Bernard. So iti agdamakit ang pwede may parapadatang additional details, manabot iti PNP, kaputa, uri iti resultat examination, manipot iti Soko, manipos of death na, niya iti makita pa niya ebidensya, iti nakakitaan dati bangkay nga naikali iti pangaramitan ti Oring, Idol Bernard. No, at iti bangkay na itam, italay, katakit maguring ang beten, iti nakita, iti ini, iti San Nicolas, Ilocos Norte. San Nicolas na pa, Idol Bernard, iti lokasyon, dati wala ta boundary. Well, iti nagtakamat na nagnagan ket taga Barangay 40, balatong iti Asirat iti Lawag. Dati pa lang iti update at dati bangkay na sarakan, iti Barangay 16 San Nicolas, Idol Dennis Galitio, at RMN. IFM News. Breaking. Alright, so that's our breaking news from the PNP. Nga nasarakan nga bangkay ta Barangay 16. Ngam di kito'y San Nicolas. Ngam dito kat boundary ngamin apoy ti Barangay Balatong, Lawag City. Yeah? So nga naangot eh. Excuse me kadikiti mangmangan kadikiti kagundaway apo. Ay nako, nakakatakot naman. Maria Cordapia, pa-shout out kini mother ko ken father ko nga napan pagod po. Be safe, always love ya. Di bimit am-amo ta mother ken father mo. Ibagam Cordapia. Okay. And Wilma Consolacion, magandang morning. Naka-monitor. Iti dahi tayong gagundaway. 2
minutes response time. Iti napasamak a pamaltog im Pannakel ti PNP Lawag. Apo talaga nga Lawag City's finest di gitoy. At napaspas iti responded kadeti na dakamat pasamak a pamaltog. Detalye kadeti na dakamat a report into the Philippine National Police. Lawag's finest PNP Lawag. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Police report. Impanakel ti Lawag City PNP iti nagapuan ang daapan nakatiliw iti suspek iti pamaltog iti barangay 13 Magat Salamat iti syudad ti Lawag. Iti lasod iti 2 minuto apan nagrespondeda kuna ni Police Captain Rogelin Ibe asa andang empagarupa akas jay akaaliso iti tropa tapno nakemeg iti suspek ken iti kinalistuda ang nagresponde. Malagip nga da iti saysayang kadda kameng iti PNP as CIMEX when simulation exercises para iti manakapractice iti 5 minutes mandate ni PNP Chief General Nicolas Torre namuan at tinagtawagan dagiti nagparesponde ket 911. 5 minutes response time tayo ket napintas nga programa iti kapulisan tapno ti kastaket maited tayo di alisto nga panang serbisyo tayo napintas nga serbisyo tayo iti komunidad kaya na alisto nga ma-preventaran o maagaran dagiti anyaman nga insidente nga mapasamang iti nga isang lugar sir. Apo iti dayta keta mangnamnama dagiti taga syudad iti Lawag ngal alisto iti panagresponde dagiti kameng iti Philippine National Police. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, RMN.